Hajde ti. Evo oni su dole, sve su dole prehodali, hajde ti polako. Uzmi to. Sad kad sedete u džama, Eno dole, hajde dole. ja se... Mi ćemo vas svatamo sve, polako. Daj mi veslo. Uj, to mi snimljamo se ljudi, hvala puno. Ajde. Pazi. Čekaj. Čekam. Voda, curo. Voda, veslo, alo. Voda, veslo. Mogu ja ovdje ovdje, hajde. Daj ti moji. Ajde dalje, bijeli, crni koji. Može, hvala lijepo. To je kom... Ajde, nemoj zvrnuti nogu, čuvaj. Ekipa! Hajde, ja ću Drago mi je Amir Sarajevo. Koji znači čamaca da silaze polako? To nema presluke. Udari. Ako se kreni naginjati, nemojte mi skakati strani. Lijeva naprijed, desna nazad. Bravo. Ajde, daj ga! Daj ga! Ovo je dobro. Ajmo. Veslaj! O jebote, daj. Odličan, Jesam. Ajmo. Mene pratite. Bravo, tako. Naprijed, svi. Malo jači. Moram obiti ovo ovdje. Nema staja. Ajmo jako. Jako. Čekamo svoj red, stanemo, čekamo svoj red. Ajmo jako. Ajde! Tako. Ajde, prećemo njih, idemo. To mora ići kuće, mora jako. Ajmo jako. Jebote, forhen tvoj! Dobar! Sam veslamo ljudi. Veslamo ljudi. Veslamo. Evo, Jakin, daj tom gas. Ajmo, sjeti dole u džamu. Reci ti meni, slobodno, drži se ti na mene. Bravo, majstore! Nista ravna besini! Dobar! Dobar ti. Dobar. Svi. To je to. Bravo!
Ovo je najpravija. Nije, nego to se vama čini da je lako desne, ali to je zato jer vi to dobro kontrolišemo. Ja vi slira strana. Stvarno zbog njih. Aj vam da pjevamo s njima. A vozi nas kući. Ajmo da lijeva strana. Moram ja, ale ne uživat nekad. Pa eto, hlada Ćemo samo. ovamo. Ima li još? Ajde Minela! Ajde Minela! Se pomoli, evo zove. Jevi, ovo se ne vesla. Navikli da smo prvi, a... A dobro, okej, ovako. Manijatke. Vesla. Samo ti ja. Ja mislim da smo možda i pojeli. U toj gdje su ti pet. Tu je kod njega. Alo, gdje zakačite sam? Čuvaj, brate! Nežo, čuvaj! Hvala, brate! Nova. Joj. Nešto nikad nisi znala, samo za tebe i ljubav tvoju zanosnu, vraćam se majci u Bosnu.
samo za tebe i ljubav tvoju zanos. Više glavu meni kad više. Rama, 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 rama. Hajde. To nam pokaže. Moj došao za telefon. Evo ja ću njegov. Možda aplauz za njega. Bravo doktore! Netko je dobio 2 stoje. Prvo mjesto, ekipa Amir Sarajevo. Sanja, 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 maslačak sam, vjetar me nosi i me u tvojoj kosi Sanja, Sanja, Sanja. Pa jeste, sad.